Herkese merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlere şömine yapımını elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Şu anda kahve keyfi yapıyorum önünde. Sanki gerçekten yanıyormuş gibi bir hissiyat uyandırıyor açıkçası. Güzel, siz de deneyebilirsiniz. Çok da zor değil. Elimden geldiği kadar da size nasıl yapıldığını, hatalarımla, yanlışlarımla, olması gerekenlerle, olmaması gerekenlerle hepsini anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce koli bulmanız gerekiyor. Daha doğrusu ben ilk önce böyle televizyon kutusu, geniş televizyon kutularını ortasını kesip onun içine yapmayı düşünmüştüm. O konuyla ilgili de videolar çok izlemiştim yabancı sitelerden. Sonra bir şekilde vazgeçtim. Koliyle yapmayı düşündüm. Koliyle yapmayı düşündüm fakat bu kolileri de bulmakta gerçekten zorlandım. Zaten yapmak değil, malzeme bulmak beni çok zorladı açıkçası. En sonunda markete bir tanesini atmışlardı. Tam da meyve bir şey koymuşlardı içine. Ne koymuşlardı hatırlamıyorum ama daha kirlenmeden tertemizce yakaladım. Aynı boyuttaydı. Aldım, kullanmaya karar verdim. Şimdi kolileri aynı ölçüde demiştik. Koli bantıyla yapıştırmaya çalışıyorum. Bu arada tutkal, koli bantı, aklıma gelen her şeyi kullandım. Çünkü bazı şeyleri yapıştırmadı. Dolayısıyla elinizin altında birkaç çeşit silikon tabancası gibi, tutkal gibi bir şeyleri bulundurun. Burada kolileri tabii ki üst üste koyacağız. Önce kapatıyoruz kolileri. Burada ben koli bantı kullandım ama çok ciddi bir hata bu. Koli bantı kullanmamam gerekiyordu. Kağıt bant kullanın mutlaka. Neden kağıt bant? Çünkü üzerini boyamaya çalıştığımız zaman koli bantı güzel tutmadı. Kağıt bantla boyamak çok daha kolay. Evet, burada üst üste koyuyoruz. 2 tane sol tarafa, 2 tane sağ tarafa, araya da bir tane kalan koli. Dediğim gibi malzemeleri bulmakta çok zorlandım. Özellikle köpük. Birazdan göreceksiniz. Bu da dekoratif köpükler. Pencere kenarlarına yapılıyor sanıyorum onlar. Önce internetten getirmeyi düşündüm. Yalnız çok hassas bir malzeme olduğu için kırılacağını düşündüm. Ben de Beylikdüzü gibi bir yerde oturuyorum. Dolayısıyla bu da Beylikdüzü'nde oturduğum için biraz uzak yer. Çok araştırdım. Sormadığım kişi kalmadı. En sonunda bir yer buldum. Hatta o kadar çoktu ki seçmekte bile zorlandım diyebilirim. Ama kafamda bir şey vardı. Onu size birazdan göstereceğim. Öyle bir şey düşünmüştüm ama yetmedi. Şimdi önce kağıtla kapladım. Atık kağıtlar, ne bileyim market poşetleri, market kutuları, kağıtları. Boyadıktan sonra potluk oluştu. Gözüme hoş gözükmedi. Dolayısıyla evde kraft kağıt var. Biraz önce gördüğünüz fotoğrafını. O kraft kağıtla kapladım. O niye pot oldu? Çünkü koli bantından dolayı pot oldu. Birkaç kere üstünden geçince altta potluk yaptı. O kadar kalın kullanmama gerek yokmuş diye düşündüm. Şimdi resmi de görüyorsunuz. Bu poliüretan köpük. Ben bunu inşaatların kenarına atmışlardı. Oradan aldım. Ama siz gidip büyük marketlerden, yapı marketlerden poliüretan köpük diye bulabilirsiniz. Yapıştırdım tutkalla. Yapıştırdıktan sonra bir gün bekledim. Beklemek zorundasınız, kuruyacak. Sürdükten sonra bana şöyle bir hatam oluştu. Bu kraft kağıt, kumaş gibi bir şey. Suyu tutkalı sulu olduğu için üstten kabardı. Eyvah dedim, ne yapacağım şimdi? Bu kabarıklığı nasıl götüreceğim? Ama kuruduktan sonra tekrar bir gün geçince normal haline döndü. Evet, şimdi burada Stropier köpük bunlar. Bunları kullandım. Şu gördüğünüz kare kare olanı aslında çok beğenmiştim. Onunla bir şeyler yapmayı düşünüyordum ama maalesef aldığım yerde ki devamı yoktu. Çok kısaydı. Bana uymadı. Dolayısıyla başka bir şey düşündüm.
Evet, bu çizgili gördüğünüz en üstte, yani griyi boyamıştık ya, grinin kenarlarına yapıştırıyorum sıcak silikonla. Bu arada sıcak silikonu çok ısıtmıyorsunuz, malzemeyi eritir. Çünkü gri, biraz önce üstüne koyduğum şeyi ben birkaç tane almışım, bilemedim ve sürdükçe eridi. Sonra ben öğrendim bunu buradaki şeyi satan arkadaştan. Bana dedi çok ısıtmayacaksın. Isıtmadığım zaman çok daha güzel sonuç aldım. Bunu da altında kullandım, en altına. Bu da çok yumuşak bir malzeme. Dolayısıyla birkaç kere boyamak zorunda kaldım. Buraya zamanda başka bir ahşap bir şey koymak çok daha mantıklı. Çünkü hem kapının önünde hem de ayak geldiği zaman biraz zedelenebiliyor. Dikkatli kullanmak gerekecek. Ama ben hallettim gerçi. Üzerine iç cephe alt macunu koydum, sürdüm. Birkaç kere boyadım. Birkaç kere boyayınca bayağı bir sertleşti. Ama yine de istediğim tam verimi alamadım açıkçası. Siz mutlaka altına ahşap bir şey kestirin. Bir tahta parçası. Şimdi kenarda boşluklar vardı. Görüyorsunuz. O boşluklar çok kötü gözüküyordu. Kullandığım malzeme iç cephe macunu. Nalburlarda çok kolay bulabilirsiniz. Ben daha önceden başka bir projem için almıştım. Elimde vardı. Bunların mutlaka küçükleri de vardır. Sürdüm. Sürdükten sonra her tarafına sürdüm. Tekrar kalınlaşsın diye söylemiştim ya, bu gri olan gerçekten çok yumuşak bir malzeme. Onu sertleştiğine kadar canım çıktı diyebilirim. Bunu sürdükten sonra ama gayet güzel sertleşti. Bir gün bekledim. Bir gün bekledikten sonra da sert bir zımparayla zımparaladım. Pütürlükler gitsin diye. Evet, tekrar boyuyorum. İkinci katı bu boyamanın. Şimdi boyama zamanları çok fazla. Mutlaka 24 saat her boyanın arasında bekledim. Beklemek zorundasınız. Çünkü başka türlü olmuyor. Yani üst üste boya vurulmuyor. Bilenler biliyordur. Şimdi burada görüyorsunuz, bu deminki iç cephe macunun üstüne sürmüştüm ya. O macunu üzerine de sürmek aklıma geldi. Yani bunu hiçbir yerde görmedim ben açıkçası. Bunu da neden yaptım? Hem dekoratif bir görüntü olsun diye, hem de altta görünen hala böyle gözüme çarpan potluklar vardı. Hem bantların yapışmasından dolayı, üst üste kağıt yapıştırmamdan dolayı o görüntü kaybolsun diye böyle bir şey düşündüm. Elimle de yuvarlak yuvarlak şekil verdim. Şeklin hiçbir önemi yok. Gelişi güzel, istediğiniz gibi sürebilirsiniz. Ama bunu yaptıktan sonra da tek renk boyayacaktım. Ama bunu yapınca mecburen üstüne de bu en üstteki dokular gözüksün diye eskitme kremi sürdüm. Hatta eskitme kremi de sürmedim. Elimde yoktu. Ayakkabı boyası kullandım. Bütün hepsi bittikten sonra burada karton, normal kartondan faydalandım. Koli karton. Onları kare kare kestim. Duvar efekti vermeye çalışıyorum. Anlamışsınızdır. Duvar efektini veriyoruz burada. Tek tek yapıştırıyorum. Aralarında birazcık boşluk kalmalı. Ben önce boşluk bırakmadan yapıştırmıştım. Dolayısıyla hiç güzel bir görüntü olmadı. Yapışık yapışık durdu. Sonra tekrar söktüm. Bunu yapıştırdım. Hatta bir işlem daha geçti buradan. Bende stencil şey vardı, duvar şeysi. Stencil'ı. Onunla onu yapıştırdım. Alçıyı üzerine söküp çekince o da hiç güzel durmadı. Karma karışık bir şey oldu. Hoşuma gitmedi. Sonra bunu düşündüm. Bundan daha güzel sonuç aldım. Tek tek yapıştırıyoruz. Yine sıcak silikonla. Yapması çok zevkli. Gerçekten evinizin havası inanılmaz derecede değişiyor. Salonunuzun havası değişiyor, ambiyansı farklılaşıyor. Üzerine ben mumluklar da yapıyorum. Takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Onları da koyuyorum. LED ışıklarla, mumlarla süslüyorum. Çok güzel oluyor. Yani tavsiye ederim. Şimdi içini yapmıştık ya kartonla. Tutkalı sulandırdım. Şimdi buraya bir doku vermemiz gerekiyor. Direkt kartonun üzerine boyayamıyoruz.
macun sürmedim. Burada da peçeteden faydalandım. Hem bir bütünlük sağlasın diye. Birbirine birleşsin diye. Bu arada elimi de kestim falçatayla. Bu kağıtları, kartonları keserken şimdi herhalde orada gözükecek parmağım. Yapıştırıcı da bulamadım. Koli bantıyla bantladım parmağımı. Bant bulamadım. O halde yapmaya çalıştım. Evet, bakın görüyorsunuz parmağım yaralı. Ve o anda gerçekten çok kan akıyordu. Ama ben durmadan hala yapıyordum. Peçeteleri üzerine yapıştırıyorsunuz. Tutkalı da sulandırmıştık, söylemiştim. Şeyle de, fırçayla da üzerine sürün. Yine hiçbir şekli, hiçbir amacı yok. Gelişi güzel. Sadece burada amaç kabartma sağlamak. Evet, fırçayla da aralarını belirginleştiriyorum. Buruşturarak koydum peçeteyi. Tutkalla da üzerinden fırçayla geçiriyorum. Yani bunun sertleşmesi lazım. Sertleşecek, böyle yumuşak kalmıyor. Durduktan sonra bir kütük gibi bir şey oluyor, sertleşiyor. Güzel bir şey oluyor yani. Özellikle boyadıktan sonra gerçekten hoş bir görüntü oluşuyor. Şimdi tekrar boyamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi kullandığım fırça bildiğiniz nalbur fırçası. Geniş, numarası falan yok. Elinizde hangi fırçayla varsa boyayabilirsiniz de. Ben çok kereler boyadım. Yani boyamamdaki sebep de tabii ki hatalarımdan dolayı oldu. Siz o kadar uğraşmazsınız. Çünkü malzemeler yumuşak, dediğim gibi. Bunları boyayarak sertleştirdim. Bu kenarında gördüğünüz çerçeve var ya, ben onu anlatmadım biraz önce. Bu çerçeveyi biraz zorlandım. Niye zorlandım? Çünkü köşelerinin birbirine denk gelmesi gerekiyordu. Onunla bayağı bir uğraştım. Bunun için galiba 5 derecelik alçılar var mı? Makine gibi bir şey varmış, bir alet. Onunla kesebilirsiniz. Hatta YouTube'dan isterseniz köşeler nasıl yapılır diye video da izleyebilirsiniz. Ben onun videosunu çekememişim. Yani en çok zorlandığım yerlerden bir tanesi de bu köşeleri oturtmak oldu. Yani kenarlarda boşluklar kalırsa bu çerçevenin kenarlarında onları alçıyla, işte tutkalla, boyayla bu boşlukları kapatabilirsiniz. Şimdi beyazı boyadıktan sonra evdeki arkadaş, ev ahalisi diyeyim, çevremdeki insanlar beyaz bırakma diye bana baskı yaptılar. Aslında ben beyaz bırakmak istiyordum. Çok baktığım sitelerde, izlediğim yerlerde, gördüklerimde, görsellerde hep şömine beyazdı. Yani kafamda yaparken hep beyaz bırakacağım diye düşünmüştüm. Bu arada benim salonuma beyaz da uymuyor açıkçası. Renkli bir salonum var. Kırmızılar, lacivertler, siyahlar var içinde. Yeşil, hatta yeşil en sevdiğim renk. Yeşil ve kırmızı. Bunları çok kullanıyorum. Yani böyle çok kahverengi seven ve beyazı kullanan bir insan değilim ben. Renkli şeyler çok seviyorum. Burada beyazdan vazgeçtim. Beyaza en yakın krem dediler. Kremi de düşünmedim. Gittim için en yakın, en açık gri rengini aldım. Onunla boyadım. Boyadıktan sonra tekrar bir baktım. Gri yine çok sade geldi gözüme. Bir de kabartmalar vardı. Dolayısıyla üzerinden tekrar eskitme boyasıyla, hatta dediğim gibi eskitme boyası bile yoktu elimde. Ayakkabı boyasından faydalandım. Aynı şeyi verdi, yani sonucu verdi. 10 lira, 15 lira bir şey. Eskitme kremleri inanılmaz pahalı şu anda. Amacımız az maliyetli şeyler. İçindeki peçete de kuruduktan sonra
Her şeyimizi, bütün her şeyi bitirdim. Yani tabii şimdi içine dekorasyon yapmak gerekiyor bu şöminenin içine. Kağıdı siyaha boyayıp fikir geldi aklıma, öyle bir şey geldi aklıma. Normal kağıdın rengi önemli değil. Kraft kağıt olur, pişirme kağıtları var hatta beyaz. Onları siyaha boyayabilirsiniz. Ben de normal pişirme kağıdı kullandım zaten. Elimle buruşturuyorum, kömür şekli veriyorum, görüyorsunuz. Kömürler bittikten sonra dışarıda bunlar için, şömineler için böyle yanarlı, dönerli, çapçaplı bir şeyler varmış. Onların fiyatlarına baktım. O kadar çok pahalıydı ki. Yani bunu yapmamın hiçbir amacı kalmayacaktı. Ben de, benim oğlum led ışığıyla uğraşıyor. Led'i getir, ben onunla bir şeyler yapabilirim diye düşündüm. Dolayısıyla tabii led ışıkları da biliyorsunuz, en azından bendeki, belki şu anda vardır bilmiyorum ama bunlar rengarenk, sarı, kırmızı, yeşil. Bunları ne yapabilirim diye düşündüm. Elektrik bantı geldi aklıma. Elektrik bantıyla bunları, renkli olan yerlerini görüyorsunuz, yeşili kapatıyorum. Kapattım renkli olanları. Sadece sarı ve kırmızı olanı bıraktım. Kontrol ediyorum şu anda. Yani bu fikir güzel. Ledler de o kadar çok pahalı değil. Dediğim gibi oğlum yapıyor bu işi, bana getirdi. Dışarıda her yerden de, milyonculardan da alabilirsiniz. Milyoncu da kalmadı ya, gerçi hepsi AVM oldu, inanılmaz pahalı. Şimdi bunu paketler gibi paketleyeceğim. Buruşturdum kağıdı. Yine burada bir kağıt kullandım. Ledi arasına koyuyorum. Paket gibi saracağım. Evet, ledi alta koydum. Üstüne de kapattım. Kenarlarını da sıkıştırdım. Üzerine malzemeleri koyacağız. O kağıt gözükmemesi lazım. Buradaki yaptığımız amaç, kağıdı koyduğumuz amaç, yani kağıdı boyamadım. Niye boyamadım? Sarı, bu kağıdın kahverengi olması gerekiyor. Çünkü içten kömürlerin arasından ve odunların arasından ışık sızması lazım. Yanan odun, kömür efekti verebilmek için. Tekrar burada elimden geçirdim koyarken, biraz şekli bozulmuştu. Yani bu dışarıdaki sitelerde çok baktım ben, ne kadara mal olur, bunlar ne kadara satılıyor diye. Yani 3,5 milyar falan ki, bu da fake, yani gerçek şömine de değil. Evet, yanlarını kıvırıyorum. Ya çok o kadar pahalı ki, yani deli fiyatlardı. Hırs yapın, yaparım ben deyin, başlayın. Takıldığınız yerlerde sorularınızı sorabilirsiniz, cevaplarım. Görüntüleri arayabilirsiniz, takıldığınız yerlerde yardımcı olabilirim. Yapın, kullanın, mutlu olun. Yani üretmek çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum üretmeyi. Hiçbir zaman böyle hazıra konmadım. Hazıra konmayı da sevmiyorum açıkçası. Kendim yapmam lazım bir şeyden zevk alabilmem için. En azından ben o şekilde mutlu oluyorum. Kişinin üretip bunu ben yaptım demesi güzel. Eğer zorlanmıyor musunuz? Evet, çok zorlanıyorsunuz. Sinirleniyorsunuz. Yapamadığım zaman kafam, saçım, başım yolduğum da oldu açıkçası. Niye yapamıyorum diye. Bozuluyor, bir daha yapıyorum. Bozuluyor, bir daha yapa bozula en sonunda bir şeyler çıkıyor ortaya yani. Önemli olan sizin beğenmeniz. Hiç kimsenin beğenmesi önemli değil. Evet, söylemiştim ya size. Bu led ışıklar aşamalı diye, kaç aşamalı diye. Şimdi bu ikinci aşaması. Durdurdum. Durdurunca da burada sanki kor ateşi varmış gibi bir görüntü oluşuyor. Ben bu görüntüyü gerçekten çok sevdim. Böyle hızlı yanmasından ziyade bu daha güzel. Yanda odunlarım da gözüküyor, görüyorsunuz. En son eskitme kremi yaptım. Kremi sürdükten sonra, hatta ayakkabı boyası kullandım ben orada.
çok küçük küçük alıyorsunuz. Bir yerde fırçayı silin. Üzerine hafif hafif dokundurun. Böylelikle dokular daha çok meydana çıkıyor. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bu tür videoların devamının gelmesi için. Çok uğraştım. Çok emek verdim. Emeğime de değdiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sorularınız olursa seve seve cevap veririm. Bu üzerinde gördüğünüz mumlukların hepsini kendim yaptım. Videoları kanalımda mevcut. Instagram kanalımda da mevcut.